Assalamu alaikum wanantsi. Bon, usiku wa leo, Comores Info, ngaridjo pvira harumwa eze mada muhimu zahe emifumo yapvira, ne mifumo yinu. Donc, revue d'actualité, rifanya revue d'actualité, rishinde ritsantsa wembapvi ezidjiriyo Komori, karina amba pia ngaridjo amba zirono, rono kangizo muhimu. Hautsaha rishilizize wanantsi eze ndrongoo zipviro Komori. Donc, usiku wa leo, oni pvwadzima na Antwif Shahran, consultant politique wahe Comores Info, anishilizize wanadamu kao ngwao wodja meze commentaire, wado hamba ka journaliste, journaliste, mimi tsi journaliste, wale wandja paro soma u journalisme, walewa. Ba mimi consultant politique, tsandzi ha buku la siasa, donc ngamina légitimité ya uvumbua politique. Mwandzo ntsi yahangu mi militant wahe harumwa siasa ya Komori. Donc, eka tsidja pvanu tsirenge ze micro, namtsoneka ngamu we journaliste urongoa, we consultant politique. Djeheli mkoona ma BFM TV, wodja Zemmour, wodja ma consultant wendji wadja warongoa siasa. Wo tsi ma journaliste, bo wandru kao parwa harumwa eze média wadje wadjitamka eze fikira zaho, ili waona weye Komori, ili waona weye dunia, ili waona weye Farantsa. Donc, mimi tsi journaliste, mimi consultant politique. Donc, ameze commentaire, tsile mwauona hadisi ka, we journaliste, journaliste, mimi tsi journaliste, ndja paro soma journalisme. Donc, voilà, tsakaza nambe izo. Donc, e thème ya leo, ngaridjo vumbua e diaspora ne voti. Ye loi nyumeni yandzo itrilwa harumwa o mpango waheze voti za 2024, ngapvo loi yandzo idje ifanye hata diaspora ivoti, nge voteo, sha kainoka na ruhusa, walona nationalité française, walona nationalité malgache, na comorien, kwatsina droit wende candidat. Yo nde handani randzo riwonese ya pvanu, ka wandru wendji wadjitamka harumwa eze réseaux kaya eze ndrongoo izo zo mbi, ngapvo wandru wadjitamka harumwa eze réseaux wamba ka eze ndrongoo izo zo ndjema, eka mndru wandzo ke président Komori, lazima mndru ake nationalité ndzima. Wale ngapvo wamba ka izo mbi, lazima heni mwanantsi ya voteo, heni mwanantsi yakane droit yake candidat harumwa ma présidentielles. Nde mada handani ridjo ndjia, djantsa wembapvi, izo raishia harumwa eze réseaux, izo rasoma harumwa eze réseaux, ritone ze fikira zatru, ridjeleze usoni mwe le suala ilo. Le suala la pvili lo muhimu kwa Komori kwadja djintéressé, ne wo ebe, e actualité ipviri dja, wandru kwadja djintéressé haku, nde le suala lahe base militaire ya shimarekani yandzo idje ihentsiwa Komori. Le suala dziro swafi ni wanantsi wa Komori wendji kwadja rambua le suala ilo, donc tsauwa nidje nilitsantsawe pvanu, nilambe pvanu, wandru wendji walirenge, walivumbue hata wanantsi walamuhe harumwa e question iyo. Parce que base militaire yo tsi ndrongoo ntiti, eka ngedjo ike harumwa ntsi base militaire étrangère idje ike Komori yo tsi ndrongoo ntiti. Karidja paro kana base militaire ya shifarantsa Komori, leo ngarahundre e base militaire nkuu yahe ntsi nkuu ya dunia Komori yapvo, le suala uka kadja lazimu lipvire djau, le suala lazimu rilitsantsawe, rambe, rifize fikira zatru, zo rifikiriyo. Ho utimizi ngaridjo ndjia harumwa le suala la Djibril. Djibril ze ntsu zinu wanu wandru pia wamwatake, eze ngapvo audio zaroha mwandoni ukaya Djibril yalipvisa wandru misafara ya unda hedji, wale wandru wao kwadja paro ufanye misafara. Donc, udja video ya handani, audio handani, udja audio ya pvili. Donc, hadisi iyo ngapvo wandru wendji wadjitamka ka Djibril ngutsogo renga mapesa ya wandru, olewa, au wambiyo ka ngudjo wasaidia, ngudjo wafanyilia hazi hata wawaswili uhedji, ne Djibril ngorenga mapesa katsu rendre mapesa. Donc, yo nde le question la raru lidjo litsantsauwa harumwa ye émission ya leo. E Djibril ngena haki rimsoutenir au Djibril katsina haki, katsina haki harumwa hadisi inu. Donc, yo nde masuala mararu ridjo yapvira harumwa ye direct yahatru inu, rihadisi, relewane, reshelezizane, parce que zinu ngo zindji wamba pvanu nyinyi ngamzidjuwao. Zindji wamba pvanu ngamzidjuwao, ba pvanu unu mweshelezizane. Mwenyezi Mungu hamba ka ridjo shelezizana ze ndjema, ridjo shelezizana, donc ridja pvanu ridja reshelezizane. Ngo, ngarindjia harumwa le suala le diaspora. Donc, e président Azali Assoumani, président wa Komori rangu 2016. Rangu 2016, nge président wahe Komori, ole waha msaanda wahe parti Juwa, wahe ancien rais Ahmed Abdallah Sambi, Azali nge président rangu 2016. Ole wa 2019, hadjafanya élections za nyumeni, kabla yapvo, aka voté constitution ya nyumeni, imruhusu afanya élection en 2019, azihundru élection ka ye waye tsi nde tsohenda, parce que eze voti, e opposition ngwambo kaya udjiri widzi windji, hata ma opposition pia wa réclame ka eze voti zo za haramu. Donc, rangu 2019, Azali ngena 4 ans, 5 ans, cinquantaine. Donc, yapvo mpaka 2024, nde e mandat ya Azali idjoko hisa. Randzi ze, ça fait un mois, deux mois, Azali andiso shemeza ukaya, almuradi, eze élections ngazidjao, lazima opposition mdje ritsanganyihane, rifikiri namna dje ridjo panga eze élections za 2024. Donc, harumwa e contexte iyo, Azali, ministre de l'Intérieur wahe Komori, ole wa afanya proposition ya projet de loi. Ya projet de loi yahusu e mitsaguzi ya 2024. Sharia sha nyumeni shidjo saidia eze élections zipvire ndro en 2024. E ministre de l'Intérieur wa Komori afanya proposition ya projet de loi, aipvehe o assemblée, adja ipvehe o assemblée, assemblée waitwaliye, waivote, watsu ivote. Harumwa e projet de loi iyo, ngapvo loi mbili ukaya ngazishangazao wanadamu. E loi handani, nde yahe diaspora, ko diaspora ngwadjo kubaliwa wadje wavoti, diaspora kwadja paro voti harumwa eze élections za Komori. Harumwa e loi iyo itrilwa kaya ngwadjo voti. Ngwadjo uvoti harumwa eze élections za 2024. Sha, kwatsina ruhusa ya upoze, mndru wa diaspora katsina ruhusa ya upoze candidature eka ngena nationalité nyindrwadji, nyindrwadji. Eka nge, par exemple, ngena nationalité ya Shikomori, ngena nationalité ya Shifarantsa, apvo nge binationaux, ngena nationalité mbili, apvo katsina droit ya ndjie harumwa eze élections za 2024. Suala dziro kwezi, parce que randzi wakati rarenga indépendance, hata leo, kapvadja paro haramishiwa ukaya Mkomori yalona nationalité mbili yatsende candidat ho présidence. Olewa, ile suala ilo kalidja paro trilwa bangweni, ukaya Mkomori yalona nationalité ya kibushi na ki Komori, katsina droit yende harumwa élection za e présidence ya Komori. Ile suala ilo kalidja paro trilwa, kaki e nationalité ya kibushi, kaki Canada, kaki Farantsa. Donc, wandru wendji wa diaspora washangaya ka ayi, pvanu inu makri ya utsaha wandru wahe diaspora wandzo wande makandida watsibuliwa wende, ngwabuliwa voti, sha kwatsubuliwa wapoze candidature. Olewa, ngwa diaspora, eke Komori ngwaona besoin ni diaspora wapvehe zindru Komori, halali. Eka diaspora ngeisaidiao milioni na milioni chaque année, yopveha Komori, halali. Eka diaspora ngendo harumwa ye équipe nationale, yende yafanya hata équipe nationale ihundre sho harumwa Coupe d'Afrique, halali. Heni ndjema, heni ndjema diaspora yandzo isaidie e Komori, halali, sha président, haram. C'est-à-dire, mndru wa diaspora lona double nationalité. Wo ngo wendji, nde majorité ya wa Komori walio Farantsa ngwana double nationalité. Nde mwanantsi Mkomori katsina droit, harumwa ye projet de loi ya proposé le ministre de l'Intérieur. Yapvo ngarimwambioni ka yo stratégie, si ma analyste politique, yo stratégie ya Azali, hautsaha yatowe diaspora, kapvatsi ngudjo ka diaspora, o mahala ulo makandida wadjo ka ma crédible. Makandida wendji wadjo ka ma crédible en 2024, olewa wo ngwao harumwa diaspora. Parce que wo wandru waenshi harumwa ntsi ya sharia. Wo wandru wafanya hazi harumwa mashirika mahuu Farantsa, wadjuwa namna dje mndru akoruma wanadamu, namna dje mndru ako gérer entreprise ya ntsi. Donc, e makandida ma crédible wendji ngo ma binationaux. Ngasina wana hatru wendji wazalwa hunu Farantsa, ko ngwana ilimu, ngo wasomo harumwa sciences politiques na ndeni, ko wazalwa hunu, wadjo handza maudu watsange harumwa ntsi hawo. Sha, ngwambilwa ka halali mdje mrefutu, mdje mke harumwa équipe nationale, Halali mdje mbue entreprise Komori. Halali mdje mvoti. Sha wo ka président yo haramu. Yo message mbi ripvesheyao e diaspora ya Komori ilo eni mahala. Ukaya nyinyi hama wana haramu, nyi wanantsi wana haramu, nyi tsi wanantsi wakamiliha, nyi wanantsi wana haramu, ngaridjo kubali muripveshe e mapesa. Ngaridjo kubali, ole wa mdje murifanye mashuhuli. Ngaridjo kubali, heni msaanda wahanyu sha, hombuliyani mdje mke makandida harimwa e présidence ya Komori, yo haramu. Donc, yapvo ngeonesa ukaya, pvanu Azali, diaspora inu imdungu rangu 2016, ngetsongo mcritique. Parce que diaspora, yo nde ifanya opposition ya kweli, harimwa yezi sirikali, harimwa yezi ya Azali inu. Yo heni samedi, dimanche, ngo wori la République, ngwafanyao manifestation. Harimwa ze vidéo sur internet, e diaspora nde irongowao. E diaspora yo nde ilo opposition ya Azali. Komori kapvatsi opposition. Hata idjuwa, walo Komori, watsudaza kwatsurongowa. Opposition ilo Komori kwatsurongowa ngo wahara. Opposition ndzima iliyo Azali pvanu nde diaspora ndo wanantsi walo Farantsa, hususwani Farantsa, La Réunion, Sénégal, ndo wawana wone yezi ya sirikali inu. Juzi pvanu, e diaspora idjuha irenge billet za avion, hususwani nda wanu mabedja, wasi Komori, wakonda waonese utukufu wahao. Na pvo Komori, kwatsi wa Komori wadjuha, wawane mbwana iyo. Bahi diaspora, yo nde mahala, pvanu rizamba pvanu entre 2016 udja pvanu, diaspora iyo ndo mahala pvulo mawatwaniya ma activistes wawanao ne yezi inu. Donc, yo nde opposition handani ya Azali. Donc, Azali hamba uka wanu lazima niwahukumu. Rangu rarenge indépendance, karidjapara wona sharia, kapvadjoparo sharia shitowe e diaspora harimwa ezi élections. Sho karidjaparo kaya. C'est la première fois. Donc, ça veut dire que ngapvo divorce, ngapvo roho mbi entre président yalo leo ne diaspora. E président yalo leo nguyengo ye diaspora. Ngono ka diaspora yo nde adui wahe yezi yahe. Donc, hamba ka lazima nifanye hata e diaspora yinu itsi participer harimwa ezi élections. Donc, yapvo ezi élections za 2024, izo lazima, enu wakati, wanu zambao, lazima rizifikiri randza pvaha, lazima rizifikiri, eni mwanantsi afikiri ezi élections za 2024. Kedja lazimu, ye loi yo ya passer. Ole wana heni mndru adjo ivoti, heni mndru adjo ivoti, lazima ridjuwe le dzina lahe. Heni mndru adjo voti loi yo, lazima ridjuwe le dzina lahe, rimlapve ki diaspora. Heni eka mndru wa CRC, eka tsi mndru wa parti nyindrwadji. Heni député yadjo vote ye loi yo kaya kapvatsi mwanantsi Mkomori yalo na nationalité française, au malgache, au ntsudjuwa, yalo na ruhusa yofanya, yo nde candidat, heni mwanantsi, heni député yadjo voti ye loi yo lazima rimdjuwe, rimtrie harumwa liste, ka woyi adui wahe diaspora, adui waho wanantsi wa Komori waenshio pvondze, woyi adui, après ridjuwe namna djoko mhukumu maudu. Parce que yapvo, e président, par l'intermédiaire du ministre de l'Intérieur, a déclaré la guerre à tous les enfants wa Komori walo pvondze. Kaya, sisi karimwandzani. Sisi, nyinyi wana haramu. Nyinyi tsi sawa nasi si rilo hunu. Na pvo sisi ngaritowao mendji, ngarisaidiao ha windji ntsi yahatru. Apvo ezi manifestation sisi nde ridjuwao. Donc, leo, djanga ndzori hukumulwa ne président Azali Assoumani, ha ndzia yahe ministre de l'Intérieur yahe. Donc, heni député, yo nde conseil mi nitowao, heni député. Heni député yadjo voti ye loi iyo. Ukaya e diaspora itolwa hors-jeu harumwa ezi élections. Lazima rimdjuwe, ridjuwe ka woyi adui wahe Komori, woyi adui wahe diaspora. Parce que ngasina wana watru wendji wazalwa hunu. Kama udungu wadjo huwa, wakana ankili, wadjo andza wake ma président Komori. Eka e loi iyo ibaki yapvo, yapvo ngaridjo towa we, ngaridjo latsa bahati yindji. Parce que déjà ika wadjuwa ukaya udja impliqué harumwa ntsi, ukaya ntsina droit nke président. Kono djimpliqué. Kono djimpliqué, djo baka hayi. Ntsina droit nike président ngamdjimpliqué harumwa ntsi harumwa ndiyo ze habari. Mndru hama Rof, par exemple. Au mndru hama Ndopvi yandzo djimpliqué harumwa Komori. Olewa, eka adjuwa kaya pvanu anga amdjo djimpliqué ba ntsino paka na droit nike président. Yapvo ngudjo décourager, ngudjo redjei dingoni. Baka non. Pvanu hata Amir, entraîneur Amir, idjo kili mwado andza ke président. Olewa, ze habari. Olewa, koyi mwana Mkomori. Entraîneur, ancien entraîneur wa équipe de Comores. Baka isheliwa iyo, yapvo ngudjo redjei dingoni, djo baka non, apvo ntsi inu. Ngetsaha mimi nisaidie, baka tsutsaha, ini reconnaisse en tant que citoyen. Donc, yo luwa kaya, ngamwi dénoncer swafi. Ngamwi dénoncer swafi. Ngamwi dénoncer swafi. Donc, ngaridjao harumwa le suala la pvili, le suala la pvili, le suala lahe base militaire américaine yandzo idje ihentsiwa Komori. Harumwa e hawa rilio apvaha, harumwa e hawa rilio apvaha, harumwa le bara la Afrika. E Afrika, ma Africains wendji walamha. E ma Africains wendji walamha. Kanga ngwalo sur internet, ngono ko wanantsi ma Africains walo Afrika ngwafanyao video, ngwawanao ne mtawalifu. Ne utawalifu wa nyumeni. Olewa, ngwatsahao ze base militaire, zirohe Afrika, ziredjei harumwa ze ntsi ndjeu. Donc, wanantsi wa Afrika walamha, kaka rangalio rangu 2017 uheya, wanantsi wa Afrika walamha, he wa Komori ngarilamhao ndi. Donc, eze base militaire za kidjeni zilio Afrika, ngasongo wanantsi ngwawanao zirohe. Donc, Farantsa, asindihwa hatolwa Mali. Burkina Faso, ngwandzo dje wamsindihe wamtowe tsena. He Guinée, ngwadungo we ndziya iyo. Donc, ze base militaire za Farantsa zindji ngatsahao zitolwa Afrika, jeunesse africaine, ketsi dje ya hali, jeunesse africaine apvaha ilamha ngidjuwao ze enjeux. Donc, ye base militaire yandzo idje ikaziwa Komori, iyo hatwari, iyo hatwari, parce que yapvo ngaridjo redjei dingoni. Komori kadjaporoka na base militaire harumwa entsi yahatru. Tsi ya kifarantsa, tsi ya ki Angleterre, tsi ya kimarekani. Donc, eka leo ridja rikubali, si wanantsi be mazo ridaza, hata budjo kukazwa base militaire, olewa, ya kimarekani, olewa, Komori. Yapvo, wanashe wahatru, wandrushe wahatru Komori, ngapvudjoka ushamfu. Yo nde hili wakati ma mercenaires wakaya Komori, ma mercenaires wakati waka Komori, wako duba harumwa midji, wefanya ushamfu. Ngapvudjoka usidi, ngapvudjoka ukafiri mwindji swafi harumwa Komori. Eka base militaire idje ikantsi Komori, yapvo ukafiri ngodjo endjeza. Yapvo kanosubutu ridise uzi rifanye manifestation, parce que heni président yadjoka apvo, yapvo, wandru wadjo mruma ndawa, nde base militaire iyo. Yapvo ka wanantsi ngwafanya manifestation, ngwandzo wa renverser pouvoir iliyo yapvo, yapvo ma militaire wao ngwadjo udjuha wadje wafume owa Komori. Yapvo, renge ya ndui wahatru djeri mhentsi, harimwa yentsi yahatru. Hale yaka upvondze, ba pvanga rimrengao, eka Mmarekani, eka Mfarantsa, sha ritsibaliye mzungu, wakadja kaza base militaire Komori, parce que déjà, harimwa ye maesha ye population, ngapvo ndrongoo zindji djo badiliha, ngapvo djoka ushamfu, parce que kawadja harimwa ntsi, ka base militaire kazwa harimwa ntsi, pvo dja ushamfu. Centrafrique, ngapvo watoto wendji wa violewa na ma militaire français, watoto wa 10 ans, wa 20 ans. Olewa, ndapvo tsena, Haïti. Haïti pvukazwa base militaire, bahi ma militaire wa wakaiho, wadja wabala choléra. Ole parce que waduka ka mahala, e madzi ye siha, ye duba mimiro, wabala choléra, wado viole wandru. Donc, ubala ma militaire, harimwa entsi yahatru wadja kaze base militaire, yo hatwari pour la population, pour l'éducation de nos enfants, harimwa emila yahatru ne dini yahatru. Donc, le suala ilo kadja lazimu wa Komori wali négliger. Wali négliger parce que yo hatwari swafi ka udja kaza base militaire Komori. Yapvo ka ngapvo guerre, yapvo nde handani, yo nde côté social, côté social, nde ze hatwari harimwa côté social, be côté politique, et côté géopolitique, et côté géopolitique, comment ça se passe? Eka leo, par exemple, Russie, nguwano ndena Marekani. Au e OTAN nge wanao, ndone Marekani, e OTAN nge wanao, ndaone Russie, ne Chine, Oleo ngwawanao, ndzizo ngaziwanao, yapvo Komori sisi, djarendeha cible. Udjuwa cible. Ça veut dire ka weze bombi ngazidjo hata Komori. Kungapvo base militaire Komori. Yapvo kangapvo guerre mondiale, yapvo Komori ngapvo cible. Yapvo ngasina base militaire américaine, yapvo rendeha cible. Yapvo Komori ngadjo harumwa nkodo, ngadjo bombardewa. Parce que djarikaza base militaire ya américain Komori. Karikaza base militaire ya kifarantsa ngapvo nkodo entre Russie, Chine et les États-Unis, ngaridjo remwa. Parce que yapvo rindjia harumwa guerre ko ngasina base militaire harumwa ntsi yahatru. Olewa, yo nde mana mbukaya, imi mutsudjifikira, kinga pvo guerre mondiale kamdjufanya. Taba kamdjorenge avion, nibaliye dami, balo wana. Olewa ni mdrumshe, rentre Komori. Kangapvo, ngapvo ke guerre mondiale, ngamsati ngapvo guerre mondiale, ngamdjorenge ze bagage, nenge wana, ni mdrumshe, rese Komori, ratawe guerre mondiale. Sha, eka ndarikaza base militaire américaine Komori, yapvo ngasi harumwa nkodo. Yapvo Komori kano vuka. Ka Russie ngwandzo areme Marekani ngudjo rema Komori. Ka base militaire ilo stratégique, ilo harumwa Océan Indien. Ça veut dire base militaire yapvo nge gérer aux flux. Ze heze bateau zipvira harumwa canal de Mozambique. Ça veut dire yo stratégique. Ça veut dire ka, eka ngapvo nkodo yapvo ridjidjitria harumwa hatwari donc naritsi hentsi, ye hadisi inu, ye base militaire inu, yende hata yandjia Komori. Parce que ngedjoka hatwari usoni mwe e malezi, no mwenshi, ne mila ya Komori, ika udja wadjeni ma militaire iho. Nge udjo tsikena hatwari ukaya ngaridjo djitria harumwa guerre. Guerre mondiale. Ngaridjoka mengoni mwe ze ntsi djo remwa kangapvo guerre mondiale. Donc, lazima ridjihifadhwi, rihifadhwi ze roho zahatru, parce que wandru zamba wo, ngiyo sûr kangapvodjoka guerre. Eka tsi dans 2 ans, dans 3 ans, parce que obligé pvwake guerre. Parce que mdru andzo adomine dunia, apvaha nde Mshini. Après Marekani ngwandzo afanye pia hata mzie. Après wandzani wa Shini wo Russie. Donc Marekani katsona ndzia saya ka lazima niwane dami ne Shini apvaha pvo lona nvu mbapvi. Ba katsibulia te Shini woyi, déjà ngena nvu, katsibulia d'ici 10 ans, ngudjo kana nvu raha nami ngudjo ni écraser. Donc lazima nifanye hata pvudje guerre, tsihale pvanu dans 5 ans, ole wono, nifanye guerre dami ne Shini ni mterrasser comme ça, ngami sûr ka ngamdjo vuka, ba katsibulia hata d'ici 10 ans, eze bateau militaire za Shini ngasongo ka zindji zindji. Donc, udja guerre mondiale yo ngedjo hudja. Ne ennemi ya tsoha wo tsi nde Mrusi. Ennemi ya tsoha wo nde Chine. Pvanu Russie inu ndzia, ngwatsongo pvira ndzia parce que wo nde allié wahe Chine. Donc ngwatsongo pvira ndzia, wangamize Russie mbapvi, pvo wadje wasuli Chine. Ba e combat nkuu ngedjo dja ne Chine. Donc, lazima Komori tsidjitrie harumwa ye conflit iyo. Olewa, eka mauru dans 10 ans, ou dans 5 ans, ou même dans 3 ans, e conflit iyo débarque. Lazima rike harumwa ze télé zahatru. Walo Komori wado angalia kodo bombardement, kodo avion ireme hula, o, ba ritsidja remwa sisi, missile, ne Mshini, au ne Mrusi, uka rikaza base militaire américaine harumwa entsi yahatru, ridjire nde ma cible. Donc, yo nde hadisi, pvanu Komori sisi wafilihana na ndrongo za batani, olewa, eka Komori foriti ya, par exemple, ndrongo za usu wazi, ya uza ndeni nyuwe za mcommenter, 143 commentaires. Ndrongo za Djibril, 200 commentaires. Eka ramba ndrongo za mana, nyutawa. Nyi kamkapvo. Nyi kamdjimanifeste. Après nudja mlo commenter Komori Info, nyi kamlo batani. Beke zendje matsidja nyi kamwanga, nyi kamwishiya. Nyi wandza batani. Nyi wandza batani, na mtsina bendrabo. Olewa, nyi wandza batani. Donc, ngarapva ngarinjio harumwa e côté ya Djibril. Yo côté kaya mwono harumwa e page yahatru kaya artia vidéo, ukaya Djibril ngu accusé e média Comores Actualité, ukaya Comores Actualité nge menya uko Comores Actualité nge amba ukaya ngapvo wandru wendji wahibwa mapesa na Djibril. Donc, hadisi iyo, si mimi, personnellement, mimi kado angalia ze vidéo za Djibril, olewa, mi kado afiliana Djibril. Olewa, parce que mi dini yo mwisoma ni, namna nindjwadi, basi mi kadungu Djibril. Sha Djibril yo saidia. Djibril ya ma Said Larifou. Olewa no. Yena mauvais côté, Said Larifou yena mauvais côté, Sha, ikao problème, Said Larifou mndru mona apashiya anda asaidie wa Komori mahala waliyo. Djibril, même chose. Djibril yena mauvais côté, mndru shaka ahibi dhahabu hunu. Mndru shokaya ahibi ya ula mapesa ha hedji. Sha Djibril, quelque part, mimi mumshukuriya. Uka Djibril ka problème ya Mkomori, Komori yo towa 10 000, 5 000 euros, handa msaidiya. Iyo tsi ntsashi, parce que ngapvo wandru wendji walo hunu ko kwafanya izo. Donc, mi ngamshukuriyo Djibril heze ndjema afanyao, uka yo saidiya wa Komori wendji walo taabani, olewa, yo wasaidiya na ngapvo wandru wa siasa, ko ngwana mapesa rana Djibril kwadja paro saidiya mwana Mkomori. Olewa nga mwanamshe tsu wakati dji Arabie Saoudite ka esclave yiho, Djibril adji déplacer, hende, hafanya zo fanya hata hamtowa. Olewa yo, ça c'est puissant, ça c'est grand. Donc, yo ngamshukuriyo Djibril. Ngamshukuriyo Djibril, ko Djibril yo saidiya. Ya ma Said Larifou, yena mauvais côté, Said Larifou, akadena Azali hata apva hadja adjinde daula haki. Sasa karuwa zaka Said Larifou, yena wakati ulo problème ya mwana Mkomori mahala, yo dji déplacer. Ngashukuriyao. Djibril, c'est la même chose. Djibril tsu, mndru tsu mshana na makri, makri. Ole wano ka, sha, au moins, ngarona ukaya, yo saidiya haku. Ba mimi tsundja ma ndrongo za dini, tsuvubwa ndrongo za dini za Djibril, parce que mimi, ndrongo za dini, mi kadodunga Djibril, mudunga mafundi wasaya. Olewa, mafundi ukaya, wano, tsi, bon, na tsindje harumwa izo. Sha Djibril yo saidiya. Na rikubali ka Djibril yo saidiya. Na rishukuriye uka Djibril yo saidiya. Eka Djibril nguremwa, na mtsishangaye, parce que yapvo ça veut dire ka ngena wana défaut. Lazima wandru wamreme ka wana défaut alo ni uka tsuremwa, yapvo kanu paruziye ze défaut izo. Baka heni mbi yafanya ungatsamba ka we Djibril na ribaye matso, yapvo karino msaidiya, a évoluer. Yapvo lazima rikubali tsena wandru wamremao. Eka rono Djibril arende nayi, lazima uke wandru wamreme. Uke wandru wamde. Wakati wo ngudjo ona kaya, lazima ndji régler. Olewa, lazima ndji régler. Olewa, ba Djibrilu ngarishukuriya, mimi personnellement ngamshukuriyo, daye na Said Larifou, c'est des gens qui aident beaucoup les Comoriens. Wandru wasaidiya wendji wa Komori. Na somba pveze commentaire, hein. Après, djertimizo, ano. Kaza paro saidiya mwana Mkomori eka Larifou, yehenda hafanya présence. Non, Said Larifou yo saidiya haku, yo saidiya, pvanu présence yo msaanda, présence yo msaanda, parce que ngu libo bi ya déplacer. Anda djuke bwana ola ngenda hu, afanya dje, nge mnono, nge, donc, yo présence ikaya, yo msaanda. Donc, Said Larifou na Djibril, franchement, shukran. Shukran. Bana mtsishangaye tsena ka attaqué wa Djibril. Parce que yo nde heli ya dunia. Ika urende nayi nga wo mndru public, lazima uhundre wandru wa ucritiquer. Olewa, wandru wa ucritiquer. Donc, eka mwono vidéo Comores Info, nge critiquer o Djibril. C'est parce que ngapvo wandru ka kwatsudjibiwa nizo Djibril yafanyao, ngwamcritiquer, donc sisi ngariwanikao e liberté pvao wadjexprimer. Welewa, ngapvo wandru ka ngwamshukuriyao, ngariwanikao e liberté wadjexprimer. Iyo nde heli ya liberté, iyo nde heli ya média, média yo liberté. Welewa, lazima eze ndini, uke équilibre. Utsiko ka ngarisaidiyao, ngaridéfendre o Djibril, Djibril mndru mwema, Djibril, eka afanya nayi, ridaze. Non. Eka afanya nayi, ngapvo wandru waona ka afanya nayi, ngadjuwa ubuliya e nafasi wambe ka Djibril ufanya nayi. Ka ngapvo wandru wandzo mdéfendre Djibril, wambe ze ndjema zahe, ngaridjuwa ubuliya, wandjiye wambe ze ndjema za Djibril, ko ze ndjema za Djibril, sontsi pia ngariziwonao. Ngarishukuriyao. Donc, Djibril yetsi mtrume, ye mwanadamu djasi. Donc, eka leo nge en public acritiquewa, wandru watsishangaye, wandru watsitabihe ka pvala acritiquewa, parce que ngapvo preuve yonesa ukaya apromettre mndru kaya ngudjo fanya service, kadjafanya service, e mndru wafanya audio aidiffuser kaya, mimi, tsisaidi, tsinika mapesa Djibril, anipvehe maka, kadjanipveha. Afanya nayi e service kedjafanyiwa à temps. Donc, normal, sisi média, o wandru ka ngwaremo Djibril wa mettre en avant ka Djibril ngurendo nayi. Olewa, parce que yapvo arende nayi. Sha karitsu diwazo ka Djibril woyi mndru mahususu, harumwa e Komori yahatru we mndru mahususu, parce que we mndru rare. Ngapvo wandru marari Komori, omndru hama Djibril, omndru rari, mndru asaidiyao ezirewe, asaidiyao ezinyumba za hapva, asaidiyao walo wawade, asaidiyao walo Arabie Saoudite, walo ma otage, we mndru rari. Olewa. We mndru rari. Donc, we, sur Comores de la République, ambuka, Comores Actualité, ngawona madhambi, wo wadjuwa ukaye mapesa yahibwa. Donc, mi tsundja iyo harumwa mapesa yahibwa, au mapesa kayahibwa, ano. Mi tsina preuve ka Comores, Djibril ahibi mapesa, ande anika wandru, olewa. Sha Comores Actualité uwamba izo wayenshi. Donc, zitula o marengweni, o marengweni, c'est à nous de juger. Olewa, c'est à nous de juger. Donc, yapvo leo, ngariziao pvanu. Donc, rivumbuwa ye diaspora, ne vote, rivumbuwa ye base militaire, ka ngedjo kiri dje hentsi wa Komori, yo important, le ridjuwe, ka yo ngedjo tria harumwa hatwari, lazima riwane niyo hata itsikaye, ama base militaire iyo. Ono, rivumbuwa pour finir, harumwa ye hadisi ya Djibril ka ngapvo liberté de presse, liberté ukaya, rambe, sisi rambo, ridjuwa rambo ukaya, Djibril mndru mwema, rikubali rambe. Wamba ke Djibril ye, ari, naye riwabulie tsina wambe, parce que zo réalité mbili zilo kweli. Donc, lazima rizambe. Donc, shukran lillah, auombo ka ngadjona nasi kwasa tsena rambe actualité, rimshukuriya nyi waangalizi watukufu wahe Comores Info. Assalamu alaikum.